Hola, Robert, ¿cómo estás? ¿Quieres que te ayude en algo? ¿Qué? ¿Acaso quieres entrar en la lavadora? ¿Por qué? Es peligroso, amigo. Ok. Está bien. Vamos. ¿Estás seguro de esto, amigo? Bueno, vamos allá. Si tú lo dices. Oye, Robert, fue divertido, ¿verdad? ¿Estás bien? Ok. ¿Quieres de nuevo? Bueno. Ok.